Dai ni gaw Palm Sunday rai nga ai, anhte Jinghpaw hku gaw hpa nga wa sa ni? Gai gaw, anhte yu yu ai e. Ndai gaw, next. Anhte Chyum laika langai mi hti mayu, re langai next. Re sa. Yawhan laika daw ba 12 kaji 13 gaw anhte rau jawm hti yu ga. Shanhte gaw, nang htan hpun hpung ni daw lang nna, shi hpe sa kau la let, Hosana, dai Madu a mying hte lu sa ai wa ngu ai Israela a hkawhkam gaw a nga u ga law, nga nna lu nga ai. Dai majaw, anhte Jinghpaw hku gaw tsan lu n re jang, nang htan hpun hpung nhtoi re ai, ngu nna shawng tsun dan mayu hku re. A majaw nga yang, wa gaw Myen ni, dan dun yoi, dan dun hkyet nga majaw, byin mat wa, anhte Jinghpaw hku bai Myen hku na sa hkai la taw nga ni. Dai majaw, anhte nang htan hpun hpung nhtoi ngu nna, galai shamying la ga, a majaw nga nang Chyum laika gaw nang hku kap ai re i. Dai majaw, Chyum laika gaw original hpe Karai Kasang hku ai, nanhte na yawng gaw translation re i. Dai majaw, shut shai lam ni nga chye ai. Myen hku, Jinghpaw hku, langji nga lawm sai, English hku, eagle nga lawm sai, Myen hku, shwi linda rai nga ai, dai majaw, iding re hkan e shut ai, dai hku ni byin chye ai, dai gaw Sara Yuda dan, htawng Roma dan hta, atsawm wa, atsawm tsun dan ai nga na gaw, langji ni pyen kawai nga ai, era ba, ngai pyen ai, wa ni n kam tsun dan ai, lada, lada, ngai dat ai, dai majaw, shwi linda tai nga ai, nga chye lu ai, jaw kun jaw n gaw n chye rai timung, dai hku rai, ji kajaw ra rawng ai lam gaw nga ai, ye, rai sai, anhte, nang htan hpun hpung nhtoi ngu nna anhte, Jinghpaw hku gaw masa ga ga. Anhte ndai gaw, maning kaw na rai sai, ndai 2017 gaw 9 ya ang ai, 18 gaw 25 ang ai, ndai 19 dai ning gaw 14 dai ni ang ai, htaning gaw April 5 gaw ang na re ai, 2021 gaw March 28 gaw bai wa ang na re ai, ngu nna, wi tau hkawm na, calendar hpe tsun dan da ga re ai. Matut na, ya, ya bai, ya bai ga. Sorry. Nang gaw, what is Palm Sunday? Ye, anhte, ndai Palm Sunday ngu gaw, hpa baw hpe tsun ai rai nga yang e, Madu Yesu, Yerusalem de e rai awng padang hku na ye, yu sa wa shaloi, masha law law wa, nang htan hpun hpung hte e, shut nna ye, hkap hkalum tau la ai hpe e, Palm Sunday nga nna tsun ai. Rai sa, ndai hpe e, anhte gaw, Madu Yesu mungkan kaw e, shi a sasana magam gun ai 7 ya sha nga masai. Dai 7 ya kaw na nambat langai nhtoi hpe e, Palm Sunday ngu ai re ai, ngu hpe chye lu ai. Anhte matut nna, bai yu ga nga yang e, ndai bat ni laman hpe Passion Week nga tsun nga ai. Rai nna, ndai hpe Holy Week nga ma tsun ai. Anhte Protestant ni, Hkalup Hpung, dai anhte ga ni gaw, dai lam chye n shadan ai. I, Catholic ni, Orthodox ni ya gaw shanhte n rau sai. Ya, dai ni kaw na gaw shanhte gaw hpring, i, shanhte na poi lamang kaba hku na galaw masai. Ndai hpe Holy Week nga nna grai shagrau sai, i. Sha ni kam rai na, nawku jawng gaw sa nga mat rai nna, Madu Yesu mungkan ga ntsa gaw 7 ya sha nga masai hpe, tsawm rai nna, hpa majaw mungkan ga gaw sa wa ai shi na yaw shada ai lam hpe, galaw na aten 7 ya e ndai laman hpe, ye, ren mu shadan ai lai lam hpe chye lu ai. Yang dai ni gaw anhte Palm Sunday ngu ai, yi nang htan hpun nhtoi nga nna ye, lam nhtoi e, dai hpe galaw sai, yang gaw hpawt de rai du wa na, anhte mung, nawku hpung na grai ngan ai htunghking traditional n nga re majaw, anhte langai hkrai yi mai galaw lam hpe chye lu ai, langai hkrai myit masin kaw bang da nna ndai laman gaw, yi Karai Kasang anhte a matu kaba dik ai amu galaw ai re ngu hpe, yi anhte chye na hkam la rai na, tinang mung, du hpyi let, sa hkrung hkawm sa ga, ngu hpawt de, Monday du na i, langai a shani gaw Madu Yesu nawku htingnu kaw sa nna i, sa nna e, nawku htingnu kaw e, nye Wa a nta akyu hpyi ai shara re ai, nanhte lagu damya shatai nga ma ai, nga nna e, wa hkye nna shagoi ni yawng e, myin saw san di gaw yang e, yawng dai gaw gumhpraw galai taw nga ni, hpa ni yawng e, htu nawng gaw yang e, ndai gaw Karai Kasang hpawt de byin ai rai nga, langai a shani Monday byin ai rai sai. Bai na Tuesday ngu ai ndai e, Holy Tuesday hpe galaw nga n ta, ngu ai ga san san na. Ndai gaw Madu Yesu gaw shinggyim masha ni a matu kaba dik ai bungli galaw na re ai majaw, sam poi hpa rai sam ai. I, shi e grai jep ai, i. Anhte mungkan hta hpa mung sam poi ngu n nga yang, n awng ai, i. Dai hpa, ya mung shi kaba dik ai bungli galaw na hpe shinggyim masha ni n chye na mat wa, kau nna Hparishe, Saduke ni, Israela amyu masha ni n chye na, dai majaw shi hpe amyu myu jep singtsang, i, dai hku rai nna galaw mat wa ai re ai. Dai hpe dum ra, i, dai hpe anhte ni dum shai lu ra. Karai Kasang re ai ngu hpe shinggyim masha ni wa ninghkap wa n zawn zawn byin ai lai i. Kai daw Hparishe ni wa, kai daw Yesu e nang daram ram nga ai rai yang gaw, sumsing mungdan gaw la langai mi gaw num grai la ngu ga, rang gaw sumsing mungdan du jang e, kadai wa mahtang gaw madu jan tai na, gara wa hpe mahtang di e wun hku na i, tara shang rai wa na, hpa law nya law nga, Madu Yesu tsim sha di e. Ning re ga san ni san ai re. Bai nna, paying tax to Caesar ngu ai. Caesar wa hpe, i, ahkun hkang se ndai a baw dau, dai hta na, hte seng na, gara wa hpe jaw ra na rai, n jaw ra na rai. Madu Yesu gaw, i, Caesar wa hpe jaw yang mu, shi hte seng ai shi hpe jaw mu, Karai Kasang hte seng ai gaw, Karai Kasang kaw jaw mu, nga nna tsun ai. Bai na she, i, ndai gaida jan a alu hpe mung, i, dai shani kaw e shi tsun ai re lam hpe e, chye na lu ai. Anhte Holy Wednesday bai du sai. Ndai hpe Sapai Wednesday nga mung tsun ma ai. Hpa majaw ndai hpe Sapai nga ni? Ndai Wednesday ngu ai masum aya nhtoi kaw gaw, Madu Yesu si hkam ai rai n du shi yang, hpa baw di a ta nga yang e, Yesu si hkam na matu shi hkum shi tsun ai. Masha Kasha gaw, i, Masha Kasha hpe wudang hta jen sat na re nga nna e tsun dat jang, shi a sape ni yawng shawk, i, yawng hte kajawng mat wa, taw ya, anhte rawt malan na wa he ngu me, si mat sana ngang gaw, hpa baw lachyum pru sana, nga nna, Karai Kasang a yaw shada lam hpe anhte shinggyim masha ni n chye na kau ai. Dai gaw Wednesday gaw ang ai. Hpa majaw Sapai ngu tsun nga, dai gaw she, makau gaw kalang ta Yuda Iskariot mung bungli galaw ai, dai aten re ai, nga nna, i, traditional belief hku nna, i, kam ma ai lam hpe chye lu ai. Yuda Iskariot mung, dai majaw Sapai nga, i, Sapai Wednesday ngu gaw, Madu Yesu hpe dut sha kau na matu, tara agyi hkinjawng ni hte conspiracy, i, grai top secret hku nna, i, shim ai hku nna, sa bawng ban ai hpe chye lu ai. Ndai gaw Wednesday gaw ang ai lam hpe chye lu ai. Thursday bai du ai shaloi gaw, ndai rai sa, grai ahkyak ai. Ndai gaw Maundy nga re ai. Maundy Thursday ngu ai re ai. Ndai Maundy ngu ai ga hpe sha pyi matsing da ga, hpa majaw nga yang e, Maundy ngu ai na lachyum gaw command ngu ai re ai. Amying rai nga ai, ye, matsun rai nga, ye. Matsun nga jang e anhte grai chye na ra ai, grai na hkan sa ra lam hpe chye lu ai, ndai gaw hpa baw da, shalai wa ai poi ma rai nga ai, dai ten hta Madu Yesu gaw anhte hpe poi daw hpe institute galaw ai, ye, poi daw hpe n galaw n mai, ngai hpe galoi mung dum nga na matu, ndai lang lang galaw nga mu, nga nna tsun kau da gaw, i Thursday mali a shani rai nga ai, shana daw de rai na n chyen, aten ahkying hku nga yang gaw, i, masha ni gaw, ndai Thursday gaw poi daw kaba galaw, i, kaga denomination ni gaw, anhte jaw gaw mi n galaw gun, anhte KBC de mi gaw she n galaw na gun n chye, i, rai hpa mi rai rai, anhte n lu galaw timung, myit hta dum nga ga, bai nna feet washing ngu ai, lagaw kashin ya ai, ndai gaw, Hkristu a, shi a shagrit shani ai mai hte, ningbaw ningla tai ai a, myit jasat hpe madun ai ma re ai. Kaga denomination ni mung yawng lagaw kashin i dai hku rai nna, galaw ma ai, magam gun ni gaw i shawa ni a lagaw kashin ya ai ni i, shada da lagaw kashin hkat ai ni galaw ma ai. Ndai gaw symbolism i, anhte shada da Hkristu hta e shagrit shanem let langai hte langai daw jau hkat nga na matu, Yesu Hkristu shadum kau da ai lam re nga ai, ngu hpe chye lu hku re. Nambat 6 gaw hpa baw da ngan Good Friday re ai, i anhte myit sha, amu madu wa mung shana wa sai, anhte lamang nga na, ndai aten gaw Madu Yesu si hkam ai nhtoi rai nga ai. Ndai gaw, anhte a matu, shinggyim masha ni a matu, hkye hkrang la ai magam bungli hpe kaba dik ai hku na shi galaw sa wa ai. 6 ya shani gaw hpa baw byin a ta nga yang, si hkam nna lup sun hku kaw yup taw nga, hkring taw nga, sa taw nga ai, i dai hpe mu lu ai. Sa taw nga ndai, i dai majaw laban ngu ai gaw Yesu mahtang sa ai, i hkrung rawt wa ai, Easter Sunday ngu ai, laban shani du ai shaloi gaw, anhte gaw, dai majaw laban shani anhte Protestant ni gaw, nawku daw jau ai laban hpe bai la ai re ai. Dai majaw Seventh Day Adventist ni kaga, Jewish Sabbath Day ni hte anhte n bung ai, anhte gaw Yesu Hkristu hkrung rawt wa ai gaw laban ban ai ni rai ga ai, ngu na, machye machyang hte pawn rai nna, ndai mung anhte myit sawn sumru let, myit masin hpe hkyen lajang lu na matu tsun dan mayu hku re, chyeju kaba sai. Ya ndai gaw, ndai sumla, sumla ngu ga le, ndai rai nga ai, 1 ya shani, Palm Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Thursday poi daw galaw ai, Friday Yesu si hkam ai, lup sun hku kaw nga ai, Saturday, Easter bai hkrung rawt ai, bai na she appearance ngu ai kaga nhtoi gaw, hpang na, 5 ya shani bai yang gaw, Yesu mungkan hpe madun ai, ngu ai maga de bai, shi hkrung rawt sai ngu hpe madun ai lam hpe chye lu ai. Anhte rai sai, rai na, ndai gaw, Zahkaria laika daw kaba 9, kaji 9 hpe jawm hti yu ga, langai, lahkawng, masum. Ziun shayi sha e, nachying kabu gara nga u, Yerusalem shayi sha e, garu jahtau u, yu u, na a hkawhkam wa nang hpang de du ra ai, shi gaw dinghpring nga nna, hkye hkrang la ai lam shapraw nu ai, shi gaw sumnup ai myit rawng nna, lawze a ntsa e rai sa, lawze kanu a kasha ntsa e jawn nga ai. Zahkaria laika gaw chye hte maren anhte ga shaka dingsa re ai. Yesu pyi rai n shangai shi yang, shawng tau hkrau nna, tsun kau da ai, myihtoi htoi Chyum laika rai nga. Rang gaw, ndai hpe yu shaloi gaw, mi yet, ndai Palm Sunday nhtoi hta, Madu Yesu lawze jawn nna Yerusalem de sa wa na re ngu ai hpe, shawng tau hkrau nna, myihtoi htoi da lam hpe chye lu ai. Ndai gaw, Karai Kasang lajang ai lam re ai, ngu hpe chye lu hku re. Ya matut nna, ndai Palm Sunday, ndai namhtan hpun lakung nawku ai nhtoi ndai gara hku byin wa, gara hku lam ndai gaw gara hku byin wa ta nga yang e, Madu Yesu hte sape shanhte ni gaw tsanlun bum de sa wa lam gaw rai nga ai. Dai sa wa lam gaw e, sape lahkawng hpe myit anhte kahti galai gaw hti sai i, dat dat ai, nan lahkawng lawze sa dun wa marit. Sa dun wa shaloi gaw, ga san san wa na ra ai, san wa jang e, Madu ra nga ai, ngu ai i, dai hpe tsun dat mu, nga nna tsun ai shaloi gaw, dai Madu, lawze Madu mung, myit pyaw myit dik ai hte, ap dat ya ai, ngu hpe chye lu ai. Ya hkring jang lawze gaw hpa baw re ndai, an htai ngu ai i, raw dat u ngu gaw hpa baw re ngu hpe bai anhte bai sharin la na i, the Lord needs it. Madu anhte hpe ra ai, ngu ai. Hpa baw hpe tsun ai rai i, ndai hpe mung anhte chye lu na re ai. Ndai hku na, hpang wa lam hpe dai hku chye lu ai. Bai na Madu Yesu gaw shi public attention ngu ai, shi a sasana magam bungli galaw hta e arawng pa wa mala ai hku shi nau n kam galaw hpe mu lu ai, Chyum laika hta e. Nang kaw yu shaloi gaw, nambat langai, Madu Yesu gaw ndai maga de e leprosy ngu ai, manggang kap ai wa e shamai ya shaloi, shamai ya shaloi, yawng hpe hkum tsun dan yaw nga nna htet kau da ai. Nang mai mat sai lam hkum tsun dan nga i. Nambat lahkawng gaw Mahte laika daw kaba 9 kaji 30 kaw e, Madu Yesu gaw myi n mu ai masha lahkawng hpe shamai shatsai ya ai. Shamai shatsai ya shaloi e, masha ni kadai hpe mung hkum chye shangun nga na bai htet kau da ai. Nambat masum gaw abaw da, Marku laika daw kaba 1 kaji 24 hte 25 kaw mung bai tsun ai. Ndai Kaperna-um kaw e, nat shung ai la wa hpe shamai shatsai dat ya shaloi mung, ndai hpe mung, kadai hpe mung hkum tsun, zim u, zim sha nga u, ngu nna tsun dan ai hpe mu lu ai. Rai timung, ding re public attention hpe i shi gaw n galaw rai timung, masha ni wa shi a mying, Madu Yesu a mying wa shi hkrai hkrai kaba mat wa majaw, ndai shawa ni mung maya maka ngu ga le i, mana maka sa wa i, shiga u na le na rai na, sa wa rai nna me, namhtan hpun lap lakung hpe di la nna e, galaw lam hpe mu lu ai. Namhtan hpun lap ngu ai ndai gaw, dai ten hta hpa baw hpe madun nga a ta, hpa baw hpe chye lu a ta ngu yang e, ndai namhtan hpun lap gaw, nambat langai chye lu gaw, ndai awng padang lu jang e, dai raw galoi mung dan la nna, roi ngu na i, ndai celebrity langai hku tsun ga nga yang, awng dang ai wa hpe, dai hku shagrau grau re hpe chye lu ai. Ndai gaw triumphant, triumph i, ndai gaw kaja nan majan hkan tang wa ai ni, hpa ni mare ting numhpu she lun rai nna i, aging agang kabu ai lam hpe, galaw lam hpe chye lu ai. Rang gaw, langai mi na shi a kumla gaw, Feast of Tabernacle and Booths ngu re ai. Israela amyu ni a poi, nambat sanit hpang jahtum na poi kaw e, ndai booth ngu ai, namhtan hpun lakung hte magap nna rawng ai hpe chye lu ai. Ndai rawng ai lachyum gaw hpa baw re i nga yang e, Israela ni a poi lamang hte e matut e ling byin taw nga hpe ma wa mu lu ai. Dai gaw kaning re poi ni ta nga yang e, nambat langai gaw Passover ngu ai re ai. Shalai wa ai poi, ndai gaw anhte yawng jahkring hkring tsun dan sai i, anhte ni chye na sai. Shalai wa ai poi ngu ai ndai hta Mawshe hku na hpang wa ai. Israela ni mayam kaw na lawt lu ai, mayam kaw na lawt nna me e, Madu Yesu gaw Passover lamb, i, ndai sagu hpe e sat nna e, nta chyinghka kaw e tsi chya ai, i, tsi ngu asai chya ai, i, ndai asai chya nna, ndai hpe e si du kaw nna lawt lu ai. Asai n chya tawn da ai nta shagu hpe e yawng hpe sat kau ai. Ndai gaw lani mi Madu Yesu mungkan hpe tara jeyang ai shaloi, Yesu a wudang ntsa e si hkam tawn da ai asai hpe n kam ai masha ni yawng gaw tara jeyang hkrum na, ngu ai kumla mung rai nga ai. Dai majaw, ndai hpe shalai wa ai, Passover, i, shalai mat wa, i, nang Yesu nga jang e, i, shalai mat wa, tsun ga nga yang e, dai ten hta Hparo hkawhkam a kasha magam yawng hpe sat kau ya lam hpe chye lu ai. Ndai hpe galoi mung bai dum nga na matu, ndai Passover lamb ngu ai, shalai wa ai poi hpe galoi mung galaw galaw re hpe chye lu ai. Ndai hte maren sha, shalai wa ai poi gaw myit na 4 ya shani wa ang ai i. Dai majaw, Madu Yesu gaw shalai wa ai poi kaw e, shi gaw Israela matu ni, na matu gaw ndai poi hpe dum nga na matu galaw ai, anhte Hkristan ni a matu gaw poi daw sha hpe galoi mung dum nga na matu bai, institute bai galaw dat ai, ndai hpe bai gaw gap dat ai lam hpe chye lu ai. Dai majaw, Israela amyu ni gaw shalai wa ai poi ngu ai gaw, shanhte hpe asak shalawt la ai nhtoi, ye, mayam kaw na lawt la ai nhtoi, hpa majaw nga yang e, kasha magam si shaloi she Egutu hkawhkam rai nga le, wa mung, myit shayawm nna Israela ni hpe mayam kaw na dat ya rai nga. Rang gaw, ndai gaw asak hkye ai lamang re hpe chye lu ai. Rang gaw, Madu Yesu mung wudang ntsa hta anhte a matu du daw sai hkaw nna hkye la ai ngu hpe, poi daw ndai hpe anhte mu ai shaloi gaw, na a mara matu, nye a mara matu, ngai la kau ya re ngu hpe dum shai lu na matu i, Yesu gaw anhte hpe poi daw galaw na matu tsun dan da ai lam rai nga ai. Dai gaw Passover, unleavened bread ngu ai naw nga ai. Ndai gaw, i, shadung uma hpe, ndai shadung matsi hpe tsan kau ai, ndai hpe lata la kau ai, i, dai hpe tsun ai lam rai nga ai. Ndai gaw hpa baw ta nga yang e, shadung ndai matsi n lawm ai hpe sha ra ai, Ra gaw hpa baw re ta nga yang, ndai gaw Meshiya ngu ai. Meshiya hpe e, mi yan na gaw asak hkye ai Meshiya hpe Passover ngu gaw lanyung madi taw rai nna, i, unleavened bread ngu ai ndai shadung muk ndai hpe gaw, matsi la kau ai ngu ai gaw, ndai gaw, Madu Yesu, Meshiya ngu wa gaw, yubak mara n kap ai ngu ai, Karai Kasang Madu Yesu re ai ngu hpe tsun da lam lam hpe chye lu ai. Bai nna, nambat masum gaw first fruit ngu ai, i, shawng si ai, nsi nai si ngu ai, poi ndai galaw ai. Ndai poi ndai gaw hpa baw hpe tsun a ta nga yang, mungkan masha yawng si ra re ai. N si ai ngu kadai n nga, dai ni, tikpan panya shin i hpungtang hpaji chye ai ni mung si ai ngu hpe kadai mung n du sharawt, n du shamai shi ai. I, malap ai kaw na gan hkrung na kun dai hta re. Shinggyim masha yawng si ra. Rai gaw, Madu Yesu gaw first fruit ngu re ai, nambat langai, si ai ni mahkra kaw na shi shawng hkrung rawt dan ai, ngu ai lachyum re ai. Dai majaw, resurrection first person on earth, anhte hta grai ahkyak ai, si du hpe dang ai Madu re ai, ngu hpe madun taw nga ai. Nambat mali gaw hpa baw ta, weeks of Pentecostal ngu ai re, Pentekukte nhtoi re. Ndai Pentekukte nhtoi hpe gaw, kadai hpe layung madi taw nga ta ngu, dai ni nawku hpung hpe tsun nga ai re ai. Ndai nhtoi hta shi a hpung hpe matut nna ye, kasa Petru ni hku nna ye gawde wa lam hpe mu lu ai. Ndai gaw hpa baw ta nga yang e, Great Harvest, i, ndai aten hta gaw Great Harvest galaw ai. Masha law law hpe Karai Kasang shaman ya ai hte, hkye hkrang la ai bungli galaw ai. Dai ni, nawku hpung ngu ai mung, anhte gaw masha law law hpe hkye la ai magam bungli jawm galaw ai ni rai nga ga ai, ngu ai hpe, dai ni layung madi madun nga lam hpe chye lu ai. Nambat manga gaw trumpet ngu ai, i, trumpet ngu ai. Ndai gaw pahtau dum ai hpe tsun ai. Pahtau dum ai ngu ai gaw, lani mi Madu Yesu yu sa wa shaloi e, pahtau dum na, ndai gaw anhte kamsham ai ni a matu laksan myit mada shara galaw tawn da ai de, Madu Yesu woi mat wa na, ngu ai kumla re hpe chye lu ai. Ndai gaw anhte rapture of the church ngu ai dispensational hpe kam ai, kamsham ai ni kam ai hku nna, dai hku nkau scholar ni gaw dai hpe kam ai lam hpe chye lu ai. Nambat kru gaw hpa baw ta, Day of Atonement ngu ai re. Ndai Day of Atonement ngu ai mara dat ya ai, i, ndai nhtoi. Ndai gaw hpa baw bai byin a ta nga yang e, ndai gaw Madu Yesu lani mi bai yu sa na, lani mi bai yu sa nna hpa baw galaw na ta nga yang e, ndai mara dat ya lam kalang bai galaw, ndai gaw anhte n lawm sai. Ndai gaw hpa baw ta, Yuda ni laksan myit malai lu na nhtoi hpe tsun ai ngu ai lam hpe, i, ndai hpaji chyum ninghkring ni gaw grai kam ai lam hpe chye lu ai. Hpa majaw, Yuda ni ya dai ni Yesu hpe n hkap la ai, hpa zawn pyi n nawn ai, ulak sama a kasha i sha nga ya i, hpa a ye pyi n la ya. Rai timung, ndai gaw laksan Yuda ni hkrap nyep she kabraw, masin she kapaw na ram ram, myit malai lu na, oh, Yesu e shalai kau sai, shalai kau sai. Mi yet Zakari jaw kaba 9 kaji 9 tsun ai ni shanhte yawng malap kau ai, ye. Dai ni, Abraham gaw shi a kasha Isak hpe ning nga sat na hkyen ai gaw, Karai Kasang gaw nhtu hpe la kau ya nna, sagu kasha ngai pyi atsa htu ya i, ngai mi malai galaw ya. Ndai hpe Israela amyu ni n chye na mat ai. Dai majaw, kasha sat na malai, sagu hpe di kau ya ngu ai. Dai majaw, dai ni na shanhte mungdan gaw, kasha sat hkrum ra nga ai, galoi mung, i, peace ngu ai, n nga ai, i, myit sha anhte u gaw tsun hkat taw nga. Masha gaw tinang kaw hpang gara ai gaw tinang htunghking kaw pru ai, tinang a agup aga kaw pru ai da. Dai majaw, Israel ni shada da hkrum hkat jang, "Shalom, shalom," nga tsun hkat taw nga. Rai tim, galoi mung simsa lam n lu ai, galaw hkat ra ai, i, wa shan nsha ni hte galoi mung abyen hkat ra taw nga ai. Hpa majaw, Isak hpe sat ai hpe malai galaw ya sai ngu ai, n kam ai majaw, tinang a masha si ra taw nga re ngu hpe chye lu ai. I, ndai gaw, Day of Atonement ngu ai, Israel ni na matu laksan nyam na nhtoi re hpe chye lu ai. Nambat sanit, dai rai sa, myit na Palm Sunday, namhtan hpun lap nhtoi gaw nang kaw re ai. Ndai hpe tsun mayu re. Dai majaw, ling byin ai ngu ndai hpe tsun ai. Ndai namhtan hpun lap nhtoi gaw kaning rai ta? Nang gaw e, Israela amyu ni gaw, ndai poi gaw grai lak la ya, Israela shinggan de e galaw law re rai ma ai. Galaw na she, dai namhtan hpunlap lakung hte sum galaw nna, dai kaw sa nga jai pyaw jai, family picnic zawn re kasha byin ai. Ya ndai gaw hpa baw da nga yang e, lani mi, Madu Yesu Karai Kasang bai yu wa ai shaloi, mungkan ga hpe shaning 1000 wa up hkang na re ai. Dai shaloi gaw, mi na hkawhkam ni a hkawhkam hku nna, awng padang hku nna, wai i, King of King and Lord of Lords ngu ai gaw, nang kaw hpring tsup nna ye, mungkan hta e, established kingdom i, dai ni mungkan ni kadai mung Karai Kasang up hkang ai ram pyaw hkra kadai mung n lu up hkang ai, kadai mung gara mungdan kaw atim kasi kamang yu la na mungdan mungkan kaw n nga. I, anhte dai majaw anhte myit ru taw nga re anhte ni, i. Ndai gaw Karai Kasang shi saya za shangam ta? Nanhte mung gaw gap yu mu kai, nang grai dingman ai nga wa, voting day nhtoi, ra lata poi shaloi, ngai wora galaw ya na, ngai ndai galaw ya na, oh, gala mung hkan hkan e, ra lata poi nhtoi hta, ban gaw gumhpraw ni yawng n nga ma, hpa majaw, ngai pyaw hkra galaw dan na, ngai hpe she naw, i, me hta naw jaw dat yu mu, ni ngai di dan na nga galaw timung, lu ai hte yawng hpe buk galak a re, n galaw ya hpyi hpyi a re. Ya anhte mu sai n re ma kaw jan hpe anhte ni, gai yaw sai nga na, anhte galoi mi gaw rai na sai nga na, yawng me sa jaw ya gara hku. Ta be, ye, kadai mung kasi kaja n lu madun ai, ye. Madu Yesu ndai aten gaw, ndai hpe tau hkrau nna, ye, Yerusalem gaw, Yerusalem gaw up hkang na nga n mu e, dai majaw, i, namhtan hpunlap hte a jing a shun nna, hkap tau taw nga, dai nhtoi lani mi du wa na re, ngu hpe e chye lu hku re, i. Gai anhte, nang gaw e, hpang jahtum hku na, anti-tooting ngu ai, myit lawze hpe raw ai shaloi, shanhte raw ai gaw raw ai, atim spiritual lesson nang gaw hpa baw, anhte sharin la lu na lam hpa baw rai na kun, i, matut na yu ga. Nang gaw, anhte gaw, Karai Kasang a ga hpe madat nna, shi a lam hpe hkan nang hkan na sa jang da, Chyoi pra ai Wenyi gaw lam madun na, nga hpe chye lu ai. Yesu wa sape lahkawng hpe tsun dat nga gaw, i, grai daw nan hkawng sa wa ma su, sa jang e, Madu wa san jang e, Madu ra sharawng ai ta ngu tsun dat u. Dai ni anhte hpe shaga taw nga re ai. Ndai mung anhte gaw madat mara ai shi hta hkan nang hkan sa sadi dung nga jang gaw, Karai Kasang gaw pyi rai mu lu shi hpe shi shabyin ya na, galaw ya na, anhte a lam hpe madun ya na, i, an tai galaw, gyit hkang da lam hpe yawng hpe raw dat ya na, ngu ai lachyum hpe re hpe chye lu ai. Dai re ai majaw, anhte a na gift hpe exercise galaw ra ai, nga hpe chye lu ai, i. Anhte na untie your coat ngu dusat hpe tsun ai. Anhte a dusat hpa baw hpe gyit da ai, i. Anhte hpa baw hpe gyit da hkrup ai. Ndai raw dat ai shaloi gaw, Karai Kasang gaw, i, anhte hpe sasana law law jaw na, i, anhte buga hpung hku na mung grau kaba amu ni hpe anhte myu sha ni galaw lu na, shakut shaja lu na, langai hkrai mung Karai Kasang hte grai simsa ai hku nna hkawm sa lu na re lam hpe e sharin la lu ai hku re. Bai na she, ndai dusat lawze a na symbolize i ndai shi a lachyum gaw, hpa baw ta nga yang, langai gaw loyalty ngu ai, grai hkyik hkam ai, hkawhkam ngu hpe madun ai. Nambat lahkawng gaw sacredness ngu ai, grai si mani nna, i, Karai Kasang hte seng ai, ngu ai hpe madun ai lam hpe chye lu ai, i. Moi pra ten hta e ndai lawze ni gaw lu su ai ni she jawn ai re ai, i, yu yu masha ni n lu jawn ai. I, ndai lu su ai ni jawn ai, grai dagu kaba ai, powerful byin ai masha ni jawn ai, hpa majaw Madu Yesu lawze jawn ai, hpa majaw gumra n jawn ai, i, grai tsaw jawn u le, i. Nang gaw hpa baw majaw lawze hpe lata ai ngu hpe, yu ai labau hpe yu shaloi gaw, 1 Hkawhkam laika daw kaba 1 kaji 33 na hpang de hti dat yu shaloi gaw, i, Shawlumon hkawhkam mung, i, shi a na, Israela amyu ni a matu hkawhkam tai na nga shi hpe namman jaw ai nhtoi gaw e, lawze jawn nna shang wa lam hpe chye lu ai. Dai yu, ndai gaw hkawhkam kumla hpe madun taw nga ra lam hpe chye lu ai. Nambat lahkawng gaw hpa baw ta nga, peaceful intention ngu ai, simsa ai madu re ai ngu hpe chye lu ai. Gumra sa jawn jang gaw, majan a kumla re ai. Wa, i yaw, ye. Dai hku na moi anhte ji wa ni gasat wa hpa, Ndai gumra hte lawze gaw n bung ai lam hpe chye lu ai. Ndai gaw Madu Yesu gaw Master of Peace ngu ai, tengman ai a Madu ngu ai lam hpe chye lu ai. Gai, anhte matut nna blemish sacrifice lamb ngu ai, ndai sagu hkungga, colt ngu ai, du sat ngu ai, ndai hpe tsun lu ai. Ndai du sat ngu ai, ndai gaw hkungga mung tai ya ai, ngu hpe nang kaw mu lu ai re ai. Ndai gaw yu yu sha n re ai, shi gaw anointed one ngu ai. Shi gaw shinggyim masha ni hpe hkye la na matu si hkrum na wa re ai, ngu hpe chye lu ai. Bai rang she, shi gaw ndai mayat tsun ai, du sat, du sat ndai gaw hpa baw hpe madun a ta nga yang e, highness shi a na grai tsaw htum ai hpe madun ai, bai nna she langai mi gaw hkawhkam hpe madun ai, bai nna hkinjawng agyi hpe ma madun ai, hkinjawng ni jawn ai, myihtoi ni jawn ai. Ram dai re ai majaw, Madu Yesu gaw hkawhkam mung re ai, hkinjawng agyi mung re ai, bai nna ndai du sat hpe jawn ai ngu gaw, shi nan mung du sat hku nna hkungga nawng ai, hkungga tai ya ai, Karai re ngu ai hpe chye lu ai. Ram gaw dai hta e anhte nkau mi gaw ndai hpe n chye na ai. Dai ni anhte mung Karai Kasang hpe aten lu nga aten tam mu, nga nna tsun ai. Shi hpe ni nga aten, shi hpe shaga mu, nga nna tsun ai. Madu Yesu gaw Yerusalem mare de yu nna, myi prwi si kaba hkrat let, hkrap taw nga lam hpe mu lu ai. Hpa majaw Madu Yesu hkrap a ta nga yang e, ndai ni ngai hkye hkrang la ai hku nna, wenyi hkumhkrang myit masin mahkra hpe shalawt ya ai Karai Kasang hku nna ngai yu sa ai, ngu ai hpe n chye nga ma ai, shanhte hkalut kau nga madai, ngu nna hkrap ai, ngu lam hpe chye lu ai. Madu Yesu hpe shanhte grai htang kaji hku i, aw, shi gaw dai sha rai na n hten nga baw, hku myit jasat hku sa mu kau ai, n yu htang kaba ai. Dai ni Madu Yesu gaw shi hpe aten lu nga dinglen, shi hte rau n hkawm n sa ai ni a matu shi yawn nga ai re ai. Ndai hpe anhte ni dum la nna i, Madu Yesu hte rau hkawm sa ga, ngu na anhte sharin la lu ai. Bai na, Madu Yesu gaw first thing first ngu ai gaw, nambat langai shi gaw shinggyim masha hta hkrat sum nga ai wenyi i hta e n hpring n tsup nga ai hpe shawng jahpring jatsup mayu ai. Myit shawa gaw n lu hkap la mat ai. I hpa majaw, "O, Hosana," nga nna laban shani gaw akying marawn ai shana shawa ni sha, bat mi byin n na, shata mi byin n na ai, 4 ya shani, 5 ya shani gaw bai marawn sai gaw, Barnaba hpe dat kau nna, Yesu hpe jen sat kau mu, jen sat kau u, nga dai gaw. The same audience, dai masha maren sha ni gaw dai hku bai di ai. Hpa majaw shanhte n chye na ai. Madu Yesu gaw nambat langai anhte a myit masin kaw e n hkru n kaja byin shangun nga ai spiritual transformation ndai hpe shawng shi gaw gram ya mayu ai. Anhte mung masa galaw na i, hpa baw gara kaw galaw na i, tinang a myit masin hpraw san ai gaw ahkyak dik re ai. Myit masin hta Karai Kasang hta ling n byin jang e, hpa ningbaw ningla timung, masu chyu masu, lat chyu sha, dai hku byin ai. Dai majaw Madu Yesu gaw, first thing first, lung wa i, htum, ndai wenyi makam masham shawng galai shai ra ai, ngu ai, dai hku rai nga i. Tsi bwa ye galaw tim ndai ra i. Tsi rung gaw anhte galaw tim ndai ra. Ndai mungdan kaw nga tim ndai ra. Gara shara kaw nga tim anhte, ndai wenyi makam masham hpe gaw nambat langai tawn ra ai, ngut ai hpang e she, hpa baw byin a ta nga yang e, political hte cultural ngu ai, anhte a mung masa, anhte a htunghking hte e, national salvation ngu ai, anhte amyu ting hpe lu daw jau lu na re ngu hpe, n-gun lu, mu mada lu ai hku re. Hpang jahtum na myit tsun ai lam gaw, second coming of Jesus Christ, ndai Yesu, Hosana, Hosana, Madu a ahkaw ahkang de yu sa wa gaw, a nga u ga law, blessed i, Hosana ngu a lachyum gaw dai rai nga ai. A nga u ga, a nga u ga ngu, lani mi Madu gaw, awng padang dip nna bai yu sa na anhte hpe up hkang na ngu ai a, shingran myit mada ai, i anhte lam mung rai nga ai, ngu hpe chye na n-gun lu hku re. Dai re ai majaw, dai ni anhte, i, namhtan hpun lap lakung nhtoi hta e, i, anhte kashu kasha ni mung, Karai Kasang hta e grau nna hkawm sa lu ai hte, Karai Kasang hte ni dik ai hku nna, awng dang ai sak hkrung lam hkam la lu u ga law, ngu na ndram mi hte garan kachyan ai hku rai sai, chyeju kaba sai.